Ngenye imini kudala kwakukho umhambi owa ndiye ndicela ningaxabani ke, ndicela nilandele ngomnwe. Sugquma kuzayibona njani loo nto xa ugqumile? Landela ngomnwe ngeli xesha sifunda. Pheza ke. Ngenye imini kudala kwakukho umhambi owayelambe kunene. Wayengenakutya tu kwaphela, engenayo nendlela awayengenza ngayo ukuncedakala afumane ukutya. Wafika lalini ithile, wahamba enkqonkqoza engena emizini ecela amalizo. Yintoni amalizo? Wena wazi amalizo bayintoni? Ehe, ndicela lelithi ndithe landela ngomnwe, not ngelithi. Yintoni amalizo? Ngubani owaziyo amalizo bayintoni? Yintoni amalizo seni? Yintoni? Kukutya. Umntu ufuna amalizo xa ikukutya kwakhe. Yintoni amalizo, sithando sam? Yintoni? Ngamacebo amalizo ke. Yazi ndinixelele yintoni? Kuxa uhamba ucela nokucela ntoni na, xa ungenanto uhambe ezindaweni ufike uthi ndicela nindiphi into, ucela ntoni? Yima ke, ndicela ubuza, ninani nicela amalizo apha? Yintoni nixoxisayo? Cela ukhuphe le nto itya emlonyeni. Yintoni nixoxisayo? Ngulona uyafunda, Miss, kodwa ndithe ngomnye ngoMiss umntu ofundayo. Jonga ke, sithando sam, ndiza kuxelela bafunda ndawoni ne, nani nizawufunda kunye nam, kodwa ngoku yima va. Okay. Abahlali belali nabo bengenako ukutya, babeswele, bengamahlwempu, bengathathi ntweni. Umhambi waphelelwa lithemba, wemka ke ebhuqwa yindlala, engazi ukuba uza kuthini. Akuphumela edlula elalini leyo, umhambi wabona umthi omkhulu. Wakhe wahlala phantsi komthunzi wawo, wacinga. Esahleli phantsi komthunzi lowo, wabona imbiza enkulu emnyama ingqengqe apha engceni kude kufutshane. Akubona le mbiza, wafikelwa yingcinga umhambi. Wayeyindoda ekrelekrele, icebo lalisele lizakhile engqondweni yakhe.